Tere! Mina olen Meelis Tartu, Vivakolori värviekspert. Puitfassaadi pikk iga ja värske välimus sõltuvad suurel määral eeltöödest, mida tuleb eriti hoolikalt teha. Tööde teostamisel peab kõigepealt jälgima ilmastiku tingimusi. On hea, kui fassaad on saanud enne värvimistöödega alustamist vähemalt 2-3 päeva kuivada. Ka töötamise ajal ei tohi hakata vihma sadama. Samuti ei tohiks temperatuur 24 tunni jooksul peale tööde teostamist miinuskraadidesse langeda. Seega jälgi ilma teadet. Puit on looduslik materjal ning seega heaks kasvupinnaseks erinevatele elusorganismidele, nagu hallitus, sine, seened ja nii edasi. Uue, veel töötlemata puidu puhul on esimeseks sammuks selle immutamine. Immutustooted on tehtud selliselt, et immuti tungiks võimalikult sügavale puitu ning viiks sinna biotsiidid, ained, mis takistavad sine, hallituse või teiste puidule kahjulike elusvormide levikut. Uus puidupind tuleb töödelda puiduimmutusvahendiga tervenisti. Eriti hoolikalt tuleb immutada detailide servad ja otsmised pinnad, et niiskus ei saaks puitu imenduda ja seda kahjustada. Esimene värvimine on hea teha enne laudise seina paigaldamist. Nii saab tagatud see, et laua kogu välimine pind on värviga kaetud. Kui värvida esimene kiht peale laudise seina paigaldamist, siis võivad mõne aja möödudes ilmuda välja värvimata kohad, kuna puitlaudis kuivab ajaga veidi kokku või nihkub kergelt. Puitfassaadi on soovitatav värvida pintsliga. Pintsliga värvides surutakse värv mehaaniliselt kõikidesse pragudesse ning kiudude vahele. Rulliga värvides libiseb rull kergelt üle pinna ning värv jääb lahtise kiu peale. Tööde kiirendamiseks võib siiski kasutada ka kombineeritud meetodit, kus värv kantakse pinnale rulliga ning seejärel tõmmatakse pintsliga pind üle, et värv kinnituks tugevalt pinnale. Kui esimene kiht värvi on pinnale kantud, paigaldatakse laudis seina. Peale laudise paigaldamist krunditakse naela pead spetsiaalse metalli kruntvärviga. Seda tehakse selleks, et aja möödudes ei hakkaks rooste läbi värvi imbuma ega rikkuks värvitud pinda. Kruntimine tuleb ette võtta ka tsingitud naelte puhul. Kui tegemist on varem värvitud fassaadi uuesti ülevärvimisega, siis peab esmalt fassaadi seisukorra üle vaatama ja kahjustunud konstruktsiooni osad välja vahetama. Kui fassaadil on tekkinud ajaga sammalt, siis tuleb see mehaaniliselt eemaldada. Seejärel tuleb kahjustunud pindu töödelda hallitusvastase ainega. Aine kantakse pinnale, lastakse mõjuda circa pool tundi, seejärel hõõrutakse ja loputatakse maha. Aja jooksul on fassaadile kindlasti kogunenud ka mustust ning nõge. See on vaja enne värvima asumist maha pesta spetsiaalse leeliselise puhastusvahendiga, mida kantakse puitfassaadile suunaga alt ülesse. Peale korraliku harjaga pesu loputatakse fassaadi puhta veega suunaga ülevalt alla. Peale pesemist peab fassaad kuivama. Mida kuivem fassaad on, seda paremini imendub immutusaine ja kinnitub värv. Peale pesu tuleb eemaldada fassaadilt kogu lahtine, koorunud värv. Selleks kasutatakse spetsiaalset kraaprauda, pahti labidat või terasarja. Vana värvi jäägid tuleb eemaldada harjaga. Kui fassaad on korralikult puhas, immutatakse need palja puiduni puhtad pinnad, mida värv enam ei kata, puidu immutusainega. Peale pinna immutamist peab üle kruntima ka naela pea, et kaitsta neid edasise roostetamise eest, kasutades selleks spetsiaalset metalli kruntvärvi. Nüüd, kui ettevalmistustööd on tehtud, võib hakata teostama puitfassaadi värvimistöid. Vaatage meie teisi värvimisvideosid ning uuri Vivakolori veebist huvitavat lisainfot. Mina olen Meelis Tartu, aitäh vaatamast!